Women KSA amahang kethek ningkan isi kepleng katalon pon, lasi nelitum kechengsi la, lasi nelitum kabor-idun ke lahelo, non ephrang kevangjilang sitame nelitum lapuson so-arlo asong atum sitame ansose kepangtang pon thekji aphan, sopinso asong ta dolo, alanglitum ta po checheklem vet dam vetlo, lasi lason thaksi nelitum Women KSA asong atum sitame la ansose keklem kedamdun chepangtang ponji aphansi chepare chephaleng ponlo pini ladak. Lapen ladak nelitum kachopha pon alohi atum an sitame kachopha ateng pen dak nangchetongdunsi chethek pon longlo. Lason thaksi heloving pen nelitum kachopha pon Kerala Sasikala ma'am aphan sitame chopha pon ateng pen alangli sitame dak nangchetongdun iklo. Lapen lason thaksi Morigaon pen alangli Mofida Begum, alangli sitame inut so-arlo asong angbong pen keklem ketheknei abangphi lo, alangli sitame Assam angbong pen kelesa, alangliphan ta chopha pon ateng pen alangli sitame dak nangchetongdun apot, alangliphan ta korpi ateng pen alangli vanglo. Lasi lason thaksi non ladak kethe keding tu la EM sitame.